Akari ba Kiguchwa Tigania Central na muthuuro junene ni baithukirite gikaro kia ugima bwa mwiri bwa Kiguchwa na mateta ni nyuma ya muntu muka umwe kwewa mwana mwirigine jwa cibitari iji. Kuririkana mwekuru uju aratetherwe ni ekuru bangi na ti arigitani na bena maternity iri na into bionthe bia kumutethia. Cibitari iji ya Kiguchwa iratetherie aki na njira ya kumwikia Meru Level 5 nontu mwana uju araciarirwe atikinyitie. Ni akari mono ekuru ba Kiguchwa Tigania Central mematanite cibitari ya Kiguchwa bagitia macokio kuuma ki mandaitari, na ara kinya bakwenda kunenkerwa mwana uria ina alasimikire kwerwa mwana kienine kia cibitari, aitetherua ni ekuru bangi ba ntura, untu bakua ni ugwati bunene ki mwana na kinya ina. Mwekuru aira thaa 10 cia utuku, ngwitite kuromba kanisene o au, ndacemania mwekuru akirira, embira mucwira uchimani, ena muntu e maternity au, ndamwira itu mama thaa iu, ndeta kanisene kuromba, kuringana ngwite inya kanisene, ndarekana inya kanisene ngwitite, ndeta kuri ekuru ba ntura, ndeta ndaukia ekuru batano nturene au. Aererwe mwana kienine au, utheri iga tukwinga inya twana tu tukwiaka twingainga no twona nafasi ya aumba kwija mwana uu. Mama uturire au mwanka 6, aewa kaana 6:20. No tio chimane kuri kuo, batwi, irio twitire twashughulika mwego, twoya nya nguo cietu cia nau ntura kuma Miringeti, twaungania nguo cia mwana, ucio twamuruira, mwego twamushughulika mantu yonthe, twamuraria au mwanka daktari aja amuthimira mwana, na amuchekera mwana kethira e sawa, na inya wa ilelo na kethira e sawa. Kando na ekuru, akuru ba Kiguchwa kinya bo bauite ni untu bubaikira aibu na nthao, nontu cibitari i barabarene buru iri. Batwi ana babetu kaboceria njirene. Na kawira imwe ekuru ya ekuru gagociarera, kana gagociarera. Katiumba kwailia ona cibitari, kaya kayere kioro. Ikethira kioro, ne yainge. Batwi tutikwenda kwona aibu njirene a. Nontu cibitari yetu i barabarene iri, na ana ni ana. Mwana akiona akiunukia mwana ungi makosa. Akithika urakwona akiunukia wa wirua. Kithika urakwona akiunukia wa wirua. Batwi twina aibu njirene ii. Nerwe ya, ndaitari narara, aya tubuthie cibitari, kwethira ati turete ndaitari kurara. Ingwe kabisa. Batwi turakuru tutikwenda kwona ciunu biana. Ni biuma aki. Antu bakwinya, ana ba ntura ii, uti kiunu batona. Baere, akuru ba ntura ii baere maternity. Ya, babaita uciara, nio baciathairie njirene ya barabarene. Mbere ya ana, na Kawira, Mwangaza ai county. Ekuru, baria twana, lamine, aritwa ba secondary na ba primary, no bakona mantu ariku ya kwendelea. Kuringana na urwamiri bwa cibitari, ibaciumirie bura bakuumba nyuma ya kwamukira kesi ii, na ara batungatire mwana na ina no mwikia cibitari ya Meru Level 5 nontu bwa utungata nkuruki, nontu mwana uciari atikinyithitie gita. Riu ntumwa ya akari ba Kiguchwa ki thirikari ya kaunti ya Meru. Tira cibitari ni aruurirwa, lakini kuringana na ngwira iria itikweleka, tutina ndaktari bakwithira baria utuku, batukariria acia betu, no tukaria twisumbuka au nturene, mwacia akiya batu itwe tushughulika. Ochumani nwe, antu ethira ekuo, kinya Ochumani atoka rukiri. Ngwe ya Ochumani, nanga ya uturuma, akiuga baba kwirana twana wi maraya. Ka twi ka ekuru be maraya, babeana ana ni maraya. Tukwenda cibitari iu. Ngavana ayukie atua. We kinya Monday, cibitari wethire kuruurwa. Kenda tubunika kura ri, ne atwire piu. Ni mukaya baba bangi bakurira, bakurira bangi ananyi. Mwana kona kionaga ungi. Awe, uti cibitari aingi kabisa. Ye, ya pili, cibitari ibwite kwithira muntu wa utuku na muthenya. Kawira Mwangaza arwamire ara kienine araua cibitari akabwithia maternity, aikira rwoo na akareta ndawa. Na atenga mbeca, MCA natengere milioni 2. Irio tukuuria rukiri rwa rua riri, mbeca iria MCA atengere milioni 2 ciiku? Twikirwe rwoo, tubwithirwe maternity na ndawa ciiye. Kinya muntu akeya ayicwe, ationa ka ndawa uu cibitari wa ndari akumenya kethira i cibitari, kana kethira ni kanisa, ibo untu nkua atiri, ituri untu bumwe. Kethira ke kwa kanisa twewe ri kanisa, kana kethira ni ana tuthometherie kuo nontu ikwa ya utheri. Kethira ngavana atiumba tucugulika batu ndene ya cibitari Kiuchwa, ningwe, kana kethira uti ndagitari batu, turi ekuru ba ntura, itwewe ngui batu tukaria maternity yu ya tu ya wasi, turi ekuru ba ntura. Kethira tuti ndagitari akonekana maternity. Batu tunga turi ekuru ba ntura, twandikwe tukaria aku batwi. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.